I will give you a new heart and put a new spirit in you. Ezekiel 36, verse 26. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Heart Surgery was written and read by Amy Boucher Pye. Ezekiel chapter 36, verses 22 through 28. Therefore, say to the Israelites, "This is what the sovereign Lord says. It is not for your sake, people of Israel, that I am going to do these things, but for the sake of my holy name, which you have profaned among the nations where you have gone. I will show the holiness of my great name, which has been profaned among the nations, the name you have profaned among them. Then the nations will know that I am the Lord, declares the sovereign Lord, when I am proved holy through you before their eyes. For I will take you out of the nations. I will gather you from all the countries and bring you back into your own land. I will sprinkle clean water on you, and you will be clean. I will cleanse you from all your impurities and from all your idols. I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. And I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. Then you will live in the land I gave your ancestors. You will be my people, and I will be your God." Heart surgery. Some years ago, after exchanging heated words, Carolyn and I resolved our conflict through compassion and love for each other. I confessed my wrongdoing, and she prayed for me, referencing Ezekiel 36:26. "I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh." I sensed that God was conducting a form of spiritual heart surgery on me, taking away my fears and bitterness as He enfolded me in His love. God delights for us to engage with the scriptures as I did back then, but it's important to note the passage's original context. Ezekiel spoke on God's behalf to his people with the promise that he would cleanse them. Why? "It is not for your sake I am going to do these things, but for the sake of my holy name," he said. God would do his purifying work among his people so that all the nations would revere him and know that he is God. God works his purposes in our lives not only to help us flourish and grow, but so we would bring him honor. Even as he gave the Israelites the promise of a new heart and a new spirit, so through the inward work of the Holy Spirit, God replaces our cold and hardened hearts with those that receive and share his love and life. Let's pray. God of all life, thank you for changing us, for forming in us a new self that is rooted in you. Please pour out your love on us today that we might share with others this saving and transforming love. We pray in our Savior's name. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you experienced God's heart surgery? How have others noticed the changes that He's brought about in your life? A terrekakl, a terrekakl el blengur er a Belau er chelecha er a bek el klebesei a mechuchel aika kid el secher, secherel a heart, secherel a high blood, secherel a stroke, secherel a sukal, secherel a carcinoma, me a secherel a gout, me a lmuut el bebil er a diak el mukal secher. Bo mungil, bo mungil melilt a kall el mongang. E ng kall el mongang a muchel a diak el mukal secherem me a lechub e ng secher er a Belau er chelechang. Omengelel a laok, ngii di el laok a di muchel a rokui el diak el mukal secher er a Belau er chelechang. Bo meduch, bo meduch el melibek a laok er a kelem. A diak el mukal secher er a Belau er chelechang a di secherel a laok. Mo lechib a osengem er a laok e ng tomellau, e osecherau. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Bureau of Health System Administration with a professional office space. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 10th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-36. Public notice, May 26, 2025 through June 9th, 2025. Bidding period will be on June 10th, 2025 through June 24th, 2025. Bid opening will be on June 25th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing HR@palaugov.org. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with an all-inclusive training venue for the program's use. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the SAMHSA, HRSA, and CDC federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 11th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-37. Public notice, May 27th, 2025 through June 10th, 2025. Bidding period will be from June 11th, 2025 through July 10th, 2025. Bid opening will be on July 11th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing HR@palaugov.org. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division, public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply one each pickup truck for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 12th, 2025. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552, fax 767-1016 or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by CIP Project Taiwan Grant 402G1272. Invitation for bid number IFB 21-25. Public notice from May 28th, 2025 to June 12th, 2025. Bidding period, June 13th, 2025 to July 14th, 2025. Opening date will be July 15th, 2025. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on July 14th, 2025, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rebechor Kesad el Laurentino Ulechong, Daisel Kerel Katin Belailes, me a Adelbai er a Merab el Felix Okabe, me a Doctor Victoriano, me a Lawrence Ketebengang, me a Renguul Yusim Mekui el mo er a rechedemam me a rekimkaodengei el chad el mo kmo a Laurinda Lori Wenty Baules a mlo smecher er se er a ongeim el ureor el mle 6 el kebesengil chelecha el 16 el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a funeral home er a ongeua el ureor el 19 el kebesengil 16 el buil er chelecha el rak. Me kom di mo medengei e dongil er a klou e kemanget e kom a kaisubed. Me a da kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomecheliu er kid el rokui. Sign, Lawrence Ketebengang. Subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirechetet Nobertiano, Mauel Felix Minor, Hokkons Baules, Romaniano, Mario Katosang, Mudelong Salvador Tellames, me a Rechetuker Elender Ngirameketii, el mo er a rokui el dekauchad er Oreor, me a Babeldaob, me a Eouldaob, me a bek el beluu el kmo a ta er kid er a Tkelkang Aderkeroi el ngelekel Aderkeroi el Lengai a mlo kedong er a Rubak el mera el ulengull e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er chelecha el Friday el June 13, 2025, er a bar Ngardmau. Er a ngar er Oreor a ki mesubed er a rengelekel a mle Mirair Dirrengesengaol Lengai Teuid, me a rengelekel a mle Mirair Lucy Orrukem, me a rengelekel a mle Mirair Ngerair Ngirucherong, me a rengelekel a Dirrainglai Ngirongor, me a rengelekel a Daniel Ngirokebai, rengelekel a mle Tmiko Dirraidid Milong, me a rengelekel a mle Tmiko Amang Arbedul Rechirikl, me a rengelekel a mle Tmiko Katarina Katosang, me a rengelekel a mle Tmiko Chioko Kenti, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirribukel Techereng Baules, rengelekel a Barbara Tellames, rengelekel a Humie Gibbons, rengelekel a Dilia Ortemail, rengelekel a Dirrachur Mekoll, rengelekel a mle Dirremengiau Ros Kebekol, er a Dirremengiau Yoko Kebekol Woodcock, me a Benedict Alfonso, mo subed er a rebek el chedad me a rengelekel a mle Espangel George Kebekol. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Skasang, me a ki olengit er a Jose Ise, me a Josephine Ngiraboi, mo subed er a rengelekel a Aloysius Alonso, me a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiratebel Techeltoech, rengelekel a Rekoi Techeltoech, me a rengelekel a Delbirt Ruluked, me a Rangchui Delbirt, me a Swingly Disiro, mo subed er a rebebil er kemiu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirechetet Ngirengeruangel, er a Kubari Ngiraikelau, mo subed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiraikelau Toru Tellames, er a Linda Tellames, me a Luis Tellames, mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Medalarak, e kau el Telngai Ialap, me a Rengiil Medalarak, mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Diderius, e mei me dechelim. Me a rengelekel a Jonas Olkeriil, er a Techereng Olkeriil, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Sokok Olkeriil, er a Dave Sokok, mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirechetet Ngiraues, er a Dilsechei Irung Lakobong, mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a mle Ngirechetet Akiwo, er a Hubert Akiwo, me a Legislator Jennifer Akiwo, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Ngiracheluol, er a Elizabeth Tatingal, Ngirametuker Milan Isaac, me a Minister Gustav Aitaro, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Me a rengelekel a Tmangaisang Milong, er a Lilian Uludong, mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dirrek el mesubed er a Dirrotong Francisca Belailes, Yohana Moses, Mateo Sibetang, kasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rechedemam er a blai er a Ibai, me a ki mesubed er kau el Rangem Baste Andreas, Ngerbangchall Benjamin Adelbai, Iechad Spoons Takada, me a Isau Remengesau, Leo Siaoch, Dirrabitaltaoch Serafina Wasisang, me a Dirremesechau Ellen Adelbai Reksid, me kasbesubed me a bo lsebechiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Metuker e olengit er kau el Ngirametuker Milan Isaac, me a Dilichad Antina Maui, me kasbesubed me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, Mosubed er a rengelekel a mle Iechad er a Chemai Sumang, me a mle Iechad er a Chemai Kikuo Remeskang, me a rengalek er a Meres er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Siau, rengelekel a Tibkang, er a Mary Rengulbai, me a Taru Nakamura, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Oderai me a Rikot Joseph, me a rengelekel a Baiei, mosubed er a rechedad me a bo lsebechiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Dirribkal e olengit er kau el mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngiribkal e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el ngar er a Oreor er a Ngerkebesang, aki mesubed er kau el Chesbangel Santos Ikluk, me a Uodelchad Isikl Higa, e molekoi er a rechad me a rengalek er a Omerekongel el kirel tia el chelebuul me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Airai, aki mesubed er a rengelekel a Dirratrei, er a Dirrachespar Karen K. Obichang, e dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengulbai, er a former governor Tmewang Rengulbai, Dirrakltaliabed Mengior Masiochel, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Urebau Ines Santos, Kekerel Techedib Timothy Reksid, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a rengalek er a Ibelluu, me a rengelekel a mle Rechetuker Chebas, me a rengelekel a mle Rechetuker Belai. Dirrek el sbadel a Ngiracheruang Birit Takamine, me a rengelekel a Bares Oderiong, me a rechedad er a Ibelluu, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong, aki mesubed er a rechad er a Ukall, me aki mesubed er kemiu er a Bechor Kesadel Laurentino Blechong, Obak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, Obak Adeltebechel Stomu Mochimaru, Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, Odaur er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Iechad er a Rei el Chiusi Tadao, mosubed er a rechedemiu me a rengelekiu e mei me dechelim er a rengelekel a Aderkeroi Lengai. Ngardmau, aki mesubed er a Beouch Demei Obak er a Irur, me a Dirrengerkebai Paula Rivera Holm, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Ngedengoll, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Tmang el Uid Ngiraues Aderkeroi, Eriang Oseked, Delegate Blesoch Aderkeroi, mosubed er a rebebil er kemiu. Ngeremlengui, aki mesubed er a rengalek er a blai er a Ngerturong, e mesubed er a rengelekel a mle Ngirturong er a Mengesau er a Elvira, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengalek er a Ongeroul, dirrek el olengit er kau el Dililau a Kemi Delbirt, me msbedeterir a rebek el chad me a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Adelbeluu Madraisau Sulial, mosubed er a rebek el chedad er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dilmers er a Mina Cheriich, mosubed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Temol Ngirutang, e mei me dechelim er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Laverne Merep, me a rengelekel a mle Dililau Kumer er a Idesmang, rengelekel a Satsko Idesmang, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a mle Ililau el Ngiltii Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, me a rengelekel a Iderirk Idesmang, e olengit mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rechad er a Dilubech, er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Ucherutechei Faik Elbelau, me a Uchelbil Ilolang Arbokt, mosubed er a remo sebechir el mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eba Kiota, me a Delegate Siska Otong, e olengit mosubed er a rengelekel a Dilbedul Ngederong. Aki dirrek el mesubed er a Rubeang Hiromi Nabeyama, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Silas Ngiraremiang, me a rengelekel a Maria Rubeang, mkasbesubed e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aimeliik, aki dirrek el mesubed er kau el Rengulbai Ukiuo Etpison, me a Dirrengulbai, rengelekel a mle Rengulbai Brikul, me a former Governor Demei Obak, Uchelmerekl Teruo Rengulbai, mosubed er a rengelekel a Ruchedam me a rengelekel a Ukukong Fritz, Melekl Kiota, rengelekel a Bartol Andres, rengelekel a Otsudong Rengulbai, me a rengelekel a mle Tkul a Udel Meruk Rengulbai, me a mo sebechir el mei me kim chelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er kau el Salong Kailang, me a rengelekel a Kisang Teltull, er a Uodelchad Ulai Teltull, me a Bormen Teltull, mosubed er a rechedad er tia el chelebuul e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a Obak Lechol Batros Basilio, me a Diltachab Carmen Gibb, me a Gloria Idesiar, e olengit msbedeterir a rengelekel a Remeliik, el dirrek me a rengalek me a rechedad er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Ribak Agnes Markungael, me a Butelbai James Beluong, dirrek el mo er a rengelekel a Isida Tamako, me a rengelekel a Isao Tamako, me a Obak Lechol Ilab, rengelekel a Telia Lechol Basilio, me a rengelekel a Toyoko Markungael, me a rengelekel a Veronica Rekemel, er a Yupa Ongrung, me a Wilson Olblai, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham Ngiruios, me a Diluch, me a rengelekel a mle Renguruchel Solang, er a Dilikleb Anne Marie Solang, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Dirribuk el Smaur, er a Obechad er a Telbudel Mayumi Rideb, mosubed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Asako Nangata, me a rengelekel a Aderkeroi Jacinto Isechal, aki dirrek el mesubed er kau el Adelbeluu Boston Remeliik, mosubed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ngeaur, aki mesubed er a rengelekel a Orrenges Thomas, er a Benito Orrenges, me a rengalek, me a rengelekel a Kesiil, e olengit mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang e kmal betok a chelsang me tirke el mo sebechir el mei, di bo dekasoes er sel sils el Friday, June 13, 2025, er a Ngardmau. A Rubak el Dios a lolemolem el mekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirechetet Nobertiano. Subed er a kemeldilel a Tkelkang Terry Aderkeroi. Tia subed er a oltobed er ngii a Rebedul a Teblak el Willard Kumangai, Kmedrang Johannes Ding, Ngirachermall Justin King, me a Pastor Dajer Kumangai, el mesubed er a rebek el chedemam el ngar er a bab el daob me a eou el daob, el ouchais el kmo a Tkelkang Terry Aderkeroi a mlo smecher er sel 3 el kebesengil a 5 el buil, May 30, 2025. A bedengel ngka el ta er kid a mla mo ulterekokl el mo tuobed er a morgue er a 8 a.m. el mo er a bai er a Ngardmau e mengemeldiil el mo telia el sils e tuobed el mo medakl er a klou el olekull. Tia di kemeldiil el omengades el blals me di bo mkldmokl er a bek el chad. Me aki mesubed er kemiu a rechedemam el ngar er aika el beluu me a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Ngardmau aki mesubed er a rengalek er a Chermall, me aki mesubed er a rengelekel a Ililau Melus, er a Her me a Sermong, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Small, aki mesubed er kau el Paulina Takeo, mosubed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Kokemerang, aki mesubed er kau el Romana Simeon, me kasbesubed el bek el chad. Rengelekel a Delangebiang, aki mesubed er kau el Kabenor Blesoch Aderkeroi, me a Ucheriang Aderkeroi, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Dirrangelong, e aki mesubed er kau el Michael Blodak, mosubed er a ruchelem e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Me a rengelekel a Tekoi er a Pastor Thatcher Kumangai, me a Bradley Kumangai, aki dirrek el mesubed er kemiu el mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Daudelil Masahiro, me a Ulysses Iakuchil, mosubed mei me dekaingeseu er dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet er a Rrengas Lucio Ngiraiuet, Florencio Ngiraiuet, me a Florencia Ngiraiuet, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Me a rengelekel a Bedrong er a ki mesubed er kau el Elena Augustin, Kirino Pedro, me kasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Masao Miyozawa, aki mesubed er kau el Miss Miyozawa, mosubed er a bebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dirramarkusong Kiari, el former governor Akiko Sugiyama, me a dirrek el rengelekel a Otong el Kioko, mosubed er a bebil er kau me a rengelekiu, me a dirrek el rengelekel a Ikelau er a Ngirui Masao Bedor, me a Odrai Tosie Keldermans, me a rengelekel a Tengadik el Daniel Tengadik, me a Demei Tengadik, mei me dekaingeseu. A blai er a Teblak aki mesubed er a rengelekel a Klebas Robert, mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rengul er a Ngirakesau me a Remurang. Aki dirrek el mesubed er kau el Balku Kumangai, mosubed er a bebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Rengelekel a Dirngedesiil el Tmetbab, e kau el Mike Tewai, mosubed er a bebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Rengelekel a Ngirokebai Ubedei, aki mesubed er kau el Saka Ngirokebai, mosubed er a bebil er kau me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Dirrubong, aki mesubed er kau el Rechetau Albert Ngirmekur me a Elizabeth Ngirmekur, mosubed er a bebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Dilmairong er a Orrung me a Dem, mosubed er a bebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngirakelbid Aderkeroi, aki mesubed er kau el Korang Fisher me a Kubari N. Elibosang, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. A Desbedall aki olengit er a rengelekel a mle Ngiratoluk el Tanaka el Tngesik Tirarisong, me a Kldngur Obei Udui, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngiratoluk el Iob Etuloi, rengelekel a Ioskot Atingal, rengelekel a Klerang, me a rengelekel a Dirrakemim el Mederang, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Ngaraard aki mesubed er kau el Karaika Msekchin, me a Dilbuked Tina Sali, mosubed er a rebek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngirutelchii Emiu Omad, me a rengelekel a Idelkei, mei me dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er kau el Ucheramedorm Paul Simang, me a Tkul a Udel Teru Rengulbai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerkebesang aki mesubed er a rengelekel a Ochob Ilek Iskawa, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek. A Beliliou aki mesubed er a Aderkeroi Bostor Remeliik, me a Susana Dechelbai, mosubed er a rebek el chad. A Ngeaur aki mesubed er a blai er a Tmiu, me aki mesubed er a Dib, Ruchuid Sisuk Sali, Adelbai er a Tmiu Jackson Henry, Irene Henry, Mary Ann Delemel, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. A kemeldiil a di mo er ngii er a bai er a Ngardmau State, el ngar er a beluu er a Ngardmau State er a Friday, June 13, 2025. A lengar er ngii a mo ourebetakl a ngklel er tia el subed e mousubes, e ng klemengetel a subed a uchul, e moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Tkelkang Terry Aderkeroi. Kom kmal mesulang, sain, Bradley Olngesechang Kumangai. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Me a le uaisei tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirasibong Lakius Malsol, el mesubed er a kemeldilel a ngelekel a Riuch me a Rubeang a Ngiruchelbad, er a Rutecherar Ivan Rubeang, el mlo smecher er sel 21 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a 12 el kebesengil a 6 el buil er chelecha el rak. E tia di mo mengemeldiil er a funeral home, el mo sueleb e tuobed el mo er a ked er a beluu er a Airai. Me ak mesubed e olengit er a rokui el ngalek er a Sibong me a remechas Mesil a Sibong el uasei mei me dechachelim e dekaingeseu el kudmeklii tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid er a Rutecherar Ivan Rubeang. Me di bo mkldmokl el kirel tia el sils e a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. A osisiu el sbedel a Ngirasibong Lakius Malsol a mo er a rokui el chad el kim kauchad el okiu a kebliil me a telungalek me a kim kauchad el chad er a Kiukl me a Desbedall me a Babeldaob me a Oreor me a Beliliou me a Ngeaur. Tia mong me ng ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled le ng mo er a kemanget el ulengull. Me a le uaisei e ngak el Ngirasibong Lakius Malsol a mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechir el rongesii tia el kekedeb el subed el kirel a kemeldillel a ta er kid er a Rutecherar Ivan Rubeang el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 12 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak el di mo er ngii er a funeral home e kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ngirasibong Lakius Malsol. Subed er a kemeldillel a Rutecherar Ivan Rubeang me a le uaisei e tia subed er a kemeldiil e cheldecheduch er a Rutecherar Ivan Rubeang el oltobed er ngii a Rengulbai el Kalisus Ngirturong me a Rechekemul Renguul Masahiro me a Rechur Kibons Masahiro me a Osechad er a Rekong Alfonso Besungel el kmo a kemeldiil e cheldecheduch a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a ongeua el ureor el 12 el kebesengil a ongelolem el buil er a rak. E ngka el rubak a tuobed er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik e mo er a blil el ngar er a Idid er Oreor el ta el sikang e mochu er a Imeliik. Me a le uaisei e aki mesubed er a rengelekel a mle Dirrengulbai el Dengelei me a rengelekel a mle Dirrengulbai Ereo Ngiratmab e dirrek el osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Dirrechekemur Ongelibel Tem me a rengelekel a Klou el Dil me a rengelekel a Trang me a Lson Ngiruchelbad, Siksei Ngiruchelbad me a rengelekel a mle Rengulbai Brikul Ngiruchelbad. Aki olengit me mkasbesubed e mei me dechachelim er tia el chelsengul a ta er kid er a Rutecherar Ivan Rubeang. Me a le uaisei a Medorm me aki mesubed er a Uchel Temei Obak el uase mo subed er a rechad er a Ongall e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rechediol el Meo Tomei me a Bechekeldil el Dilkliu Belelai el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ileakl el subed a mo er a rengelekel a Olkeriil er a Secharmidal Jeffrey Olkeriil el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Me a Ngaraard aki mesubed er a Maderangebuked el Tamir Mengesau Junior me a Mlechei el Barbara Ngetebelau el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Ardar Aitrir el Yutaka Mengloi el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Ngirchau el Bisiur Kanai el uase mo subed er a rechedad e mei me dechachelim. E sola e kuk Ngerchelong e aki mesubed er a Ucheretei el Matias Erbai, Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei, er a blai er a Mangelchab, mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim. E a Beliliou e aki mesubed er a Emery Wenti el uase mo subed er a rengalek e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed a mo er a Remengesau David Orrukem me a Uodelchad er a Melong el Vicky Kanai, aki dirrek el mesubed er a Remesechau el Ngirakesau Masters, me a Dirremesechau el Kerungil Misech, me a Kekerel Techedib el Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, Obak er a Adebkar el Clarence Kitalong, me a Ebil er a Adebkar el Dirretei Madlutk el uase mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerusar e aki mesubed er kau el Tuchermel el Rani Ngirachereang el uase mo subed er a rengalek er a Klai e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Ki dirrek el mesubed er a William Derngotel el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Rdialul Alons Kiota el uase mo subed er a rengalek er a Esuroi e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ingas Sbesungel me a Ngis Chedeaoch, Meresebang Teuid me a Temol Chedeaoch, dekasbesubed er tia el mechesang. E tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed el lak bo lemekngit a rengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a da kom kmal mesulang e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rengulbai Kalistus Ngirturong me a Rechekebur Rengul Masahiro. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ted Singich Sato, Bedul Okada Techitong, Remesengel Isao Sato, Ubedei Valentino Kloulechad, Iechad er a Rouk er a Imariur, Iechad er a Ding Abraham Osima, Meserar Melaiong, Samuel Desel, me a Temong, el mesubed er a kleblilem me a rechedemam el kmo a ngeleked, e ta er kid er a Rosania Temong Bates, el ngelekel a Temong me a Oderiong a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a Friday, May 23, 2025. A bedengel a ngar er a morgue e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Wednesday, June 11, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el omuchel er a 8 el klok er a tutau, el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a Ollei el di mo obengkel a demal er a Temong Rideb. Me aki mesubed er kemiu el kauchad el ngar er a bek el beluu er a Belau, moitii a chelsengmiu e moutekangel mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me a Ngcheangel e ng sbadel a Uodelchad Harumi Inao, mosubed er a rechedam me a rengalek er a Ngeruisong, Ruchelmiich Remoket me a Rekub, me a Ebilbachel me a Obak Rusong, me a Brihinia Kekerelchad, me a Kebesuul Kekerelchad. A Ollei me a Ngerchelong e ng sbadel a Erika Emmanuel, mosubed er a rengelekem me a rechedad e mei me dekaingeseu. Senator Kerai Mariur me a Denisia Mariur, Samuel Desel, Meserar Melaiong, me a Temong, mosubed er a rechedad me a rengalek, me a rengelekel a mle Uchelrengos Euatel Ngirong Uikil, er a Ruchad Paulina Skang, me a Uchelrengos Henry Euatel, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ted Singich Sato me a Bautista Sato, mosubed er a rechedad me a rengalek. Bedul er a Elkang Wilhelm Remoket, rengelekel a Kloulechad Bedul, rengelekel a Kekerelchad Bedul, rengelekel a Ubedei Bedul, rengelekel a Siro Bedul, rengelekel a Osima Bedul, rengelekel a Korang Riungel, rengelekel a Ilengei Mikel, rengelekel a Siuarong, me a rengalek er a Sechersai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngaraard e ng sbadel a Ngirarois Francis Kip me a Mihaina Marcel Kodep, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Rebuch Celestino Malsol, mosubed er a rechedad me a rengalek, ng dirrek el sbadel a Andrew Siro me a Miako Andrew, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. A Ngiwal e ng sbadel a Cecilia O. Ueda, me a Sandra Tulmau, me a Delegate Elander Ngirameketii, mosubed er a rechedad me a rengalek. Melekeok e ng sbadel a Valeria Remoket Jacinto, Ikuko Oktol, Klebas Siangeldeb, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngchesar e ng sbadel a Remengesong Kerai Mariur, me a Uodelchad Mauro Gordon, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled. Airai e ng sbadel a Spis Valentino Ngirkiklang, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Chesel e mei me dechelim er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Rosania Temong Bates. Tokubets el sbedam el mo er a rengelekel a Ikesakes, mkasbesubed el rokui e mei me ngesukemam. A Hatsko Sato, me a Norman Sato, me a Clark Techitong, me a Jade Victor, me a Temael Klolchad, me kom sbadel e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui e ng sbadel a Sebastian Siro, me a Kebekol Desel, mosubed er a rechedad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngatpang e ng sbadel a Bedul Okada Techitong, Martha Techitong Kasuma, Yuko Techitong Lawrence, James Techitong, me a Legislator Chan Techitong, me a Ubedei Valentino Kloulechad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor e ng sbadel a Dirrangerkongerang el Telatk Esebei Madrangchar, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a former Vice President Uduch Senior, mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Oikang Sebastian me a rengelekel a Maisar Telmetang, er a Haruich Telmetang, Ruchad Erina Telmetang, me a Marciana Gibson, mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengelekel a mle Bedul Sato Remoket, er a Remechesengel Isao Sato, Yusim Sato, Mercedes Sato, Delfina Remengesau, Odelafi Sato Meyer, me a Bridget Adachi Marbou. A rengelekel a mle Bedul August Remoket, er a Luasi Merar, Selma Fukuichi, me a Travis August. Myers Techitong, Sally Techitong Soalablai, Wanda Techitong Remeliik, Nadia Techitong Benhart, Seth Aisa Techitong, Kateri Faustino, me a Tony Lilau, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a former Speaker Esebeirekedong Edwin Chokai, mosubed er a rechedad me a rengalek. Iechad er a Ikelau Florencio Yamada, mosubed er a rechedad me a rengalek, me a Angela Oisoang, mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou e ng sbadel a Idesiar Lester Ngirameked, e a Ngeaur e ng sbadel a Rukebai Leikangich, mosubed er a rengalek me a remededaes el mei me kim kaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lsekum ng diak el medung a ngklem er tia el subed e lak bo lemekngit a rengum e mei me dechelim e desa tia el mocha ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Rideb Okada Techitong. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Obak er a Kelau Stevenson Mokisang, Obak Rusong Teruo Chokai, Adelbai er a Chebai Masayuki Adelbai, Mad Delemel Ruluked, Ngirarbot Lisibang Bandari, Odaol Harrington Olebu, Lek Jack Ngiraked, me a Aet Temong, me a Jeffrey Titiml el kmo a ta er kid er a Rosania Temong Bates el ngelekel a Oderiong Ngirangau Temong, me a Temong Rideb, a mlo kedong el mo er a ulengull er se er a May 23, 2025. E mo terkakl a kemeldilel el mo er ngii er a June 11, 2025, el Wednesday, el di mo er ngii er a Parap Funeral Home and Chapel, Ngetkib er a Irrai. Me mengemeldiil sel tutau el mo sueleb e tobed el mo er a omelakl er a Ollei, el di mo obengkel a demal er a Temong Rideb. Me a le uaisei e aki mesubed er kemiu a rechedemam er aika el beluu, me moutekangel el oitii a chelsengmiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Ngcheangel aki mesubed er a telungalek er a Kelau, me ng ngar er ngii a rengelekel a Bandari Bechab, ng ngar er ngii a Rdechor Isimang Bandarii, Ebil Ungilreng Bandarii Takao, me a Niro Bandarii, me mkauchais el ochad e mei me dechelim dekaingeseu. Rengelekel a Seberong el Olebuu Ruluked, ngar er ngii a Uead Dilchul Ruluked, Dilkui Saburo Asa me a rebebil er kau. Rengelekel a Eos Ruluked er a Sokod Ruluked me a rebebil er kau. Rengelekel a Losiang Olebuu, ngar er ngii a Virginia Kekerelchad, Kebesuul Kekerelchad, ngar er ngii a rengelekel a Teruko Baiei Remoket, a Wilma Baiei Ernest, kau me a rebebil er kau. Rengelekel a Birrou Olebuu Mekisang, er a Jeanette Mekisang, rengelekel a Imekedong Mekisang, Linda Mekisang, kau me a rebebil er kau. Rengelekel a Kambalang Olebuu, er a Dirngedengoll Florence Kambalang Demei, Henry Olebuu, Yorang Olebuu, Floria Kambalang, mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Ngiraked Bandarii, er a Jack Ngiraked, Ricky Ngiraked, er a Kabenor Richard Ngiraked, er a Naomi Ngiraked, mkasbesubed el bek el chad e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengalek er a Ngerusong, a Uodelchad Harumi Inauo, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Stevenson, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Milong, er a Uodelchad er a Milong, Mitsko Rafael, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Milong, e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ollei aki mesubed er a Rteruich Harper Skang, me kau me a rebebil er kau, rengelekel a Lalii Euatel Ruchad, er a Paulina Euatel Skang, mosubed er kau me a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngerchelong aki mesubed er a Eou er a Elbong, Masayuki Adelbai, Dil Eou el Dilmai Saiske, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Redelchesong Paulus Wei, me a Uodelchad Reiko Gabriel, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngeruisong e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngemelas, rengelekel a Siabang, rengelekel a Spis, rengelekel a Itpik, rengelekel a Ros, rengelekel a Orrelang, me a rengelekel a Idum, mkasbesubed el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a Kerarmiou Columbus Sakuma, me a Dil Kerai, Dilboi Matul, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngermiou e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngirachau Bisiur Kanai, Andrew Siro me a Ebil er a Techikebai, Sabet Saikemal, mosubed er a rechad me a rengalek er a Techikebai e mei me dechelim e dekaingeseu. Antonio Bells, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngirairung Isak Soaladaob, mosubed er a rechad me a rengalek er tia el mechesang e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Dingelius Albert Jacinto, me a Dirradelbochel Tekla Kodep, mosubed er a rechad me a rengalek er a Uchelkumer e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a Rebad Robam Emesiochel, Mengetuchel Haneno Rebelechel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, me a Uodelchad, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ibai e mei me dechelim e dekaingeseu. Airai aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Lemiotu Klolchad, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngerchemuul e mei me dechelim e dekaingeseu. Aimeliik aki mesubed er a Rekodol Senardo Ngiralsau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Kerarmiou Hambret Senior, er a Jerome Senior, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Dingelius Eugene Uehara, me a Dirradelbochel Benita Mesubed, mosubed er a rechad me a rengalek er a Ngetechedong e mei me dechelim e dekaingeseu. Rosie Kloulubak me a Rekungael, kau me a rebebil er kau, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Obak er a Kelau er a Morkau Lydia Kitaya Kumangai, kau me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. E a Ngeaur aki mesubed er a Dib Angel Sali, Blengchong Delegate Mario Gulibert, Adelbai Jackson Henry, Rutkuid Sisuko Sali, Ebil Erachs Mary Ann Delemel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a lemlak el mdung klem e modengei el kmo kede kauchad, e aki kmal olengit el mo outekangel el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo ulebongel er kid me ngka el ta er kid e ngeleked. E a rekuk mlo diak el sebechir el mei, le ng kmal betok a mesang a di ungil besul e di dengelatk er sel sils er a mechesang. Kom kmal mesulang, sain Obak er a Kelau, Stevenson Mekisang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remengesong Kerai Mariur, Uerchuar Ramon Rechebei, Spis Valentino Ngirikiklang, Kldkuu Rechebei Udui Umang, Bedul Okada Techitong, me a Rebuuch Celestino Malsol el kmo a Rosania Temong Bates el ngelekel a Temong Ideb, me a mlo smecher er a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a ongedei el ureor el 11 el kebesengil a ongelolem el buil, Wednesday, June 11, 2025. Di mo mengemeldiil er a Palau Funeral Home er a Ngetkib er a Irrai er a 9 el klok me a 9 er a tutau el mo sueleb e mo tuobed el mo medakl er a beluu er a Ollei er a Ngerchelong. Me aki mesubed er a rebek el chedad er a kebliil er a Delkong me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Me aki mesubed er a rechedemam er a bek el beluu, me a Ollei me a Ngerchelong aki mesubed er a Hatsko Sato me a rebebil er kau, Erika Emmanuel me a rengelekem, Dirrametauil Telatk me a Derengchar me a rebebil er kau, Ramona Ingas me a rebebil er kau, Ruchad Paulina Skang me a rebebil er kau, Maria Asuncion Oldesel Oiwil me a rebebil er kau, Tenisia Mariur Ubedei me a rebebil er kau, Adelbai er a Bedul Bautista Sato, me a Aet Temong, dirrek el mesubed er a Tetsing Id Sato, Sadao Oriungel, me a Iechad er a Ding Abraham Osima, me mosubed er a rechedad er a blai Iechur er a rengelekel a Merraoch. Keklau me a Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Malsol, er a Obtulia Malsol, mosubed er a rebebil er kau, me a Valentina Adesom me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Hana Ingais me a Nahane, mosubed er a rebebil er kau. Dirrek el mesubed er a Basilia Tema el Uerengos, dirrek el mesubed er a rengelekel a Secheang el Merilang, me kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el buil. Ngiual, aki mesubed er a Haruko Ngirameketii, Pablo Temol, Elender Ngirameketii, Wanda N. Timarong, Linda N. Melaitau, me a Valeria N. Tellei. Melekeok e ng ngar er ngii a Ikuko Oketol, me a Ngerbai Boisek Tellei, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngchesar e ng ngar er ngii a Kemerekl Sakarias Siangeldeb, Kabenor Dwayne Hideo, Doctor Jay Lingan, Dominic Tmarsel, Umiich Jeffrey Antol, Inaria Ngiraibai, Gracia Leonardo, Ertung Elisa Watanabe, Norma Etibek, me a Emilda Adelbai. Aki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Dirrek el mesubed er a Obak er Mechuu Sidney H. me a rebebil er kau. Airai, aki mesubed er a Rechelul Ringang Metes, Boik Spis Sherman Daniel, Uodelchad er a Chesel Takako Ruluked, Sieko Daniel, Paulina Remengesau, mosubed er a rebek el chedad me a retelungalek er a Chesel. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Asmengesong, Marta Iad, me a Dirremeu Anne Marie Chedeaoch, mosubed er a rechedad me a rengelekel a Kitang, me a rengelekel a Dirraibuuch, me a rengelekel a Eungel, me a rengelekel a Omtilou. Aki dirrek el mesubed er a Irachel Ikesakes, mosubed er a rechedad er a oungalek er a Ikesakes. Aki dirrek el mesubed er a Iaoch Rdechor Tkoel me a Ebil er a Irikl Sadari Adelbai, mosubed er a rengelekel a Ngirochit, me a rengelekel a Etumeleu, me a rengelekel a Belelas, me a rengelekel a Ngilaitbang. Oreor e ng ngar er ngii a Uodelchad Maura Gordon, Siska Sengebau, me a rengelekem er a Uduch Sengebau Senior, me a Maireng Sengebau, me a rengelekel a mle Dirraerur er a Dilubech er a Chebei, er a Dirrarur Nglodech er a Chebei Ngiraingas, me a Tarkau er a Bernice er a Chebei, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Koniko Oikang Marsil, me a Martha Marsil, me a rebebil er kau, Ebil er a Rois Mihainat Marsil Kodep, me a rebebil er kau, ngelekel a Simako Wali, er a Sisinia Ueda, me a rebebil er kau, Mercy Mariur Bitelaol, me a rebebil er kau, Lili Oilouch, kau me a rebebil er kau, Damiana N. Ngirataboet, me a rebebil er kau, Julia Oip, me a rebebil er kau, Daria Brel Meteulochol, me a rebebil er kau, Ulang Demei, me a rebebil er kau, rengelekel a Benged Sechuas, er a Uodelchad Sandy Sechuas Lazarus, me a Remeliik Uchel Sechuas, me a rebebil er kemiu me a rengalek, me a rengelekel a mle Uodelchad Merkii Mongami, er a Mad er a Bechab Debedebek Mongami, me a Dorin M. Ongelungel, me a rebebil er kemiu me a rengalek. Rengelekel a Mokirong Osiik er a Willy Osiik, rengelekel a Iob Ililau er a Iechad er a Mai Elia Iob, me a rebebil er kau me a rengalek, rengelekel a Ngirorachel Ililau er a Tulik Alfonso Diaz, me a Kerai Ngirorachel, me a rebebil er kemiu, rengelekel a Rumong Ililau er a Rdialul Rumong, me a rebebil er kau, rengelekel a Mdachel Debelbot er a Losau Odaol, me a Karla Siang Sadang, me a Clancy Siang, Maria Basilius Akitaya, Ngeaol Naruo, Umai Naruo, Marilyn Basilius, Umai Basilius Isida, Kliu Basilius, Susan Ngirausui, Pascuana Blesam me a rebebil er kau, Melik Siska Besong Tkel, Clara Orrenges me a rebebil er kau, Domin Mistru Tomei me a rebebil er kau, Benita Mesubed, Hosiana Rengulbai, Deborah Mesubed, Ngiratnger Hiob Mesubed, Matthew Mesubed, April Mesubed, Fred Sengebau me a Umiich Sengebau me a rucheliu, Sokorat Sebal me a rebebil er kau, Wilson Ngirausui me a rebebil er kau, Saturnino Teuid me a rebebil er kau, Dennis Oilouch kau me a rechuld Reynold Oilouch me a rucheliu, Jan Kebou, Felix Olkeriil Minor me a rebebil er kau me a rengelekel a Olkeriil, Billy Naruo, Spis Gordon, Isao Sato, Yusim Sato, Valent Oikang, Jenkins Mariur, Silverius Besong, Henry Blesam me a ruchellem. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rikirik Spis, me a rengelekel a Demei Meledang Temol, me a rengelekel a Brel me a Ebil. Kemiu el mla basech a ngkliu, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el medung ngklir tia el subed, mousubes e di mo modengei, e mei me dekasoes e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Tirke el chedad el mlo diak el sebechir el mo er tia el kemeldiil, a sebechir el di ngmai a ulengesurir el mo mesa a Remengesong Kerai Mariur, me a lechub e ng Uodelchad Maura Gordon. Kom kmal mesulang, sain, Remengesong Kerai Mariur. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Louch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Irebai Olsingch Ikar, Bingkelang Uchellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, Alex Suzuki, me a Marino Gabriel, el mesubed er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, el omuchel er a 9:30 AM e mengemeldiil el mo 12, e tobed el mo er a Beliliou el mo tuobed el eru el sikang e mo medakl. Diak a ngeliokl me a chelungel, aki di olengit er a rokui el chedemam, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el mechas. Me a Beliliou a tokubets el subed a mo er a Ngirakidel Joseph Ngiramur, me a Dirrakidel Martha Ngiramur, mosubed er a rebek el chad me a rengalek er a Kidel, e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el ulebongel el ngelekel a mle Ngirakidel Rideb Miskewei, el merola er a delongeled. Aki dirrek el mesubed er a Iderrech me a Obirir Julita Belibei, mosubed er a rechedad er a kebliil er a Luil, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el kemeldilel ngka el mechas. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Marino Gabriel, me a rebebil er ngii, me a Bilsmau Christina Kemoch, er a telungalek er a Ngerbuch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el kemeldilel ngka el mechas. Aki dirrek el mesubed er a Mad er a Chelilai, Leo Ringiramuai, me a rebebil er ngii, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Ungil Besul Sadaor, a Johaina, me a Ngirakebis, mosubed er a rebebil er kemiu me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Adin Basiou Renguul, er a Faustina Dachelbai, me a Nora Renguul, mosubed er a rengelekiu me a rebebil er kemiu me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a rokui el ngelekel a Matreklai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirratmetbab Sadaria Fritz me a rengelekel, me a rengelekel a Obentir, me a rengelekel a Ubai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki tokubets el mesubed er a rengelekel a mle Diluch Ermang Ngirios, er a Ngeskesuk Abraham Ngirios, mosubed er a rebebil er kau e mei mngesukemam er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Aki dirrek el mesubed er a Governor Doctor Emais Roberts me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngersuul aki mesubed er a Obak Sidney H, me a Draskesuk Gabriel Wasisang, me a Rechebkau Cecilia Eldebechel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ulebongel el ngelekel a Rideb Miskewei. Aki dirrek el mesubed er a Tngesik Risong Saito me a rengelekel, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Ngirturong Chan Sugiyama, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Serek er tia el chelebuul, mei me dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er kau el Amania Mesiochel, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Doctor Helen Ngirmekur, me a rebebil er ngii, mei me dechelim e dekaingeseu. Tirke el mo diak el medung a ngklir er a chedemam er tia el subed, mousubes e ng klemengetel a subed a uchul, e ng di mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A Rubak el Dios a lolemolem el obengked el rokui. Osisiu el subed er a kodall a loltobed er ngii a Louch Jackson Ngiraingas, Mengelil Alex Ngiraingas, Irbai Olsing Ikar, Bingkelang Uellas, Kadwin Ito, Legislator Umedib Rideb, me a Alex Suzuki, el mo er a rokui el chedemam er a kebliil er a Chelsau er a beluu er a Beliliou, el ngar er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob, er a secherel a mechas el Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas, el mlo smecher er a beluu er a Guam er se er a May 16, 2025. A bedengel ngka el mechas a mei er a Belau er a June 12, 2025, e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, June 15, 2025, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el mo suelb, e tuobed el mo er a Beliliou el mo oltaut el eru el sikang e mo medakl. Ng diak omengol me a chelungel e ng di kiolengit me a rebek el chad bo el kldmokl er a omengedel blals. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Lei Robert Tuti, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Lei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a Ruth Ngirmang, mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Dirrek a Ngiwal aki olturk er kau el Odel Adurios Modesta Ngirasuei, el mei a Ngeuongrios Eliot Udui, me aki mkaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Remengesau, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Dilubech e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Buik Belau Bung Ngirangesil, me a Dirratngel Rose Mesubed, me a rengelekel a mle Mengelil Ngellitel Rideb, er a Kelly me a Graham, me a rebebil er tir. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Dilsebsis Omkedelad Ito, er a Edwin Ito, Leona Ito, Sechedui Ito, me a rengelekel a Norma Alexis, me a Pete Ito, me a rengelekel a Umedib Rideb. Tokubets el subed a mo er a Serelina Bota Rideb, me a Luloi Alab, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Sisue Rengemsik, er a Ngireblechei Isaac Sakurai, Ngirasekos Jerome Sakurai, Etibek Sakurai, Anselma Ngirmeriil, Chila Rekemesik, me a Dominic Rekemesik. Dirrek el sbedel a rengelekel a Dilboi Susuki er a Alex me a Pascuana me a rebebil er tir, er tia el kemeldilel a delad er a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas. Beliliou aki mesubed er a rengelekel a mle Lou me a Iangd Rideb, er a Legislator Umedib Rideb, me a Idelad Eriko Malone, me a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Delbot Rideb Ngirachemoi, er a Irebai Olsing Ikar, me a rebebil er ngii me a rengelekir. Dirrek el sbedel a rengelekel a mle Dilsebsis Kelbid Rideb, er a Bingkelang me a Hilbert. Mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Lou Keibo Rideb, me a rengelekel a Siue Rideb er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dileboel Anita Ngiraingas Ikertang, Olio Ngiraingas Deu, Helen O'Neill, Josephine Ngiraingas, Jemoli Ngiraingas, Carol Ngiraidis, Mengelil Alex Ngiraingas, Rick Ngiraingas, Tex Ngiraingas, Jan Ngiraingas, Jordi Ngiraidis, Ivan Ngikertang, Madelsar Ngiraingas, Eldukl Ngiraingas, Doctor Terebkul Ngiraingas, Ochebir Ngiraingas Rudimch, Meang Ngiraingas, Rhoda Ngiraingas Sulio, Rimu Ngiraingas, Roseanne Ikertang, Joy Joey, Hope Ngiraingas, me a rebebil er ngii, kasbesubed er tia el kemeldilel a Mamang Dilsebsis Kikuko Ngiraingas, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul. A lsekum ng mlo diak el medung klem er tia el subed e medengei el kmo kede kauchad el chad, e mousubes, e mei me dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el mechas. Tia el subed a subed er a kemeldilel a Dilsebsis Kikuko Rideb Ngiraingas el mo er ngii er a Sunday el June 15, 2025, er a Santos Borja Funeral Home and Chapel el mo medakl er a beluu er a Beliliou. Kom kmal mesaul e a Dios a lolemolem el obengked el rokui. Sign, Lou Jackson Ngiraingas. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad me a klebokel el ungil er tir er chelecha el merael mei el terecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 23 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 32 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me a klebokel el ungil er tir el kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechud el subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. National Guard troops arriving in Los Angeles. I'm Kathleen Maloney, Fox News. President Trump mobilized the soldiers following more riots aimed at federal ICE agents. Fox's Christina Coleman has more. Rioters have been clashing with law enforcement here in the Los Angeles area as ICE carries out their operations. Some of these violent protesters, they threw rocks at law enforcement officers in their vehicles. Someone also set a fire in the middle of the road in Paramount, a city in southeast LA County. Tear gas was used to disperse the crowd, but some of the protesters threw the tear gas canisters back at officers. And on Friday in downtown LA, some protesters shoved and shouted at law enforcement and tried to stop arrests. ICE Acting Director Todd Lyons called the situation appalling. Defense Secretary Pete Hegseth says if the violence doesn't stop, he could call in active duty Marines. Pope Leo XIV weighing in on a world political trend during his Sunday remarks. Fox's Paul Stevens with that. The Pope criticizing the surge of nationalist political movements around the world as he prayed for reconciliation and dialogue. His message delivered in front of tens of thousands of the faithful as he celebrated Mass in St. Peter's Square, criticizing, among other things, quote, security zones separating us from our neighbors. He did not, however, single out any specific country or politician. Pope Leo's comments coming as Italians vote over the weekend on a measure making it easier for children born in Italy to foreigners to eventually get citizenship. He also appealed for peace in Ukraine and a ceasefire in Gaza. Paul Stevens, Fox News. State media in Iran claiming that Iranian intelligence agencies have obtained a large trove of sensitive Israeli documents, some related to Israel's nuclear plans and facilities. There's no immediate official comment from Israel. America's listening to Fox News. President Trump's new travel ban takes effect in a few hours, targeting a dozen countries considered to be high risk. Fox's CB Cotton with the details. His proclamation restricts travel to the U.S. from a total of 19 countries. Travel from 12 of those, including Afghanistan, Iran, Libya, and Somalia, is restricted outright and deemed very high risk for a variety of reasons, according to the White House, which cites either terrorist activity, weak or hostile governments, and high visa overstay rates. Seven other countries, such as Venezuela, Cuba, and Laos, face partial restrictions. Now, even though Egypt is not included in the travel ban, federal officials say that suspect was an Egyptian national living in the U.S. illegally after entering on a work visa 2 years ago. Several groups have already vowed to challenge the president's order in court, but Republican lawmakers say it is common sense. Another round of trade talks between the U.S. and China set to start in London tomorrow. Among the topics to be discussed, China's strategy of cornering the market with regard to rare earth minerals. Interior Secretary Doug Burgum appeared on Fox's Sunday Morning Futures. It's not just a U.S.-China problem, it's China versus the world. They're controlling over 85% of the processing. So whether it's semiconductors, jet fighters, or anything with an electric motor in it, they can really hold the entire global economy hostage now. During talks in Geneva last month, both sides agreed to a 90-day suspension of most tariffs imposed on each other. And President Trump spoke with Chinese President Xi by phone last Thursday. A labeling blunder has prompted a recall of 19,000 cases of Dr. Pepper Zero Sugar. The 12-ounce aluminum cans distributed out of Pepsi's Jacksonville, Florida facility contained full sugar, according to the Food and Drug Administration. I'm Kathleen Maloney. This is Fox News.